Við erum staðar hérna fyrir á Mosfellsbæ. Hér eru ótrúlegir töffarar sem eru í listflugi. Við ætlum að fylgjast með þeim og sýna ykkur hvernig þetta lítur út frá þeirra sjónarhorni. What were the skies like when you were young? They went on forever. We lived in Arizona and the skies always had little fluffy clouds and we moved down. They were long. There were lots of stars at night, and when it would rain, they were beautiful, the most beautiful skies, as a matter of fact. The sunsets were purple and red and yellow and on fire, and the clouds would catch the colors everywhere. That's neat, because I used to look at them all the time when I was little, and you don't see that. Thank you.
segir mér aðeins frá hérna þessari skemmtilegu starfsemi. Það er nú erfitt að vera að segja frá þessari skemmtilegu starfsemi, sko. Þetta er svo langt mál, sko. Þetta er búið að vera hér á landi smá listlög alveg frá því að ég man eftir bara eftir stríð, bara byrjaði strax eftir að heyri fór. Ég veit ekki til hvort það hafi verið nokkuð áður, hafa náttúrulega einhver flugvélar til, en listlög hefur gert stundað á vélum sem svona voru ekki smíðaði fyrir það. Það er ekki fyrir núna á seinni árum að það eru til vélar sem eru sérstaklega smíðaði fyrir listlög eins og þú sér hér inni, pitsvélana og jakin þarna rússnesk úti, kapvélin franska og slinnvélin tjekkneska. Og ef ég fer rétt með, þá held ég að hún hafi verið fyrsta vélir sem kom hingað tilbúin listflugvél. Hún kom tjekknesku flugmaði með henni. Það hefur verið 66, held ég. Og síðan hefur þetta bara verið stundað svona af og til af nokkrum mönnum, aðalega af mér og Birni Þórðarsen, bara svona auka hjáverkum með vinnunni. Já, það er sérstakt adrenalín sem kemur við þetta, en þú eru að gæta hann líka því að þú hleypur ekkert niður og stoppar og lagar til ef þú gerir mikið að vilja þessum. Þetta er dýrt áhugamálið ekki? Ég veit það ekki. Það er bensín eðisla, vélarnar eru ekki dýrar. Þetta eru notaðar vélar, gamlar vélar. Sko, ef við förum í eitthvað flunku nýtt, þá ráðum við ekkert við slíkt, sko. Við erum búin að eiga þessi tæki lengi. Það eru keypt með svona afborgunum. We'll be right back.
allir eigiði vél, þess að allir hérna? Já, hluti í vél, hluti í vél, já. Mæliði með þessu? Já, alveg hygglaust, ég myndi bara mælið með því að koma fleiri í sportið og hérna alltaf margir sem eru kannski pínu hrættið við þetta en það er ekkert að hræðast maður deyr bara einu sinni það er að taka á yfir það En að minna áttu við að bara ég vil að fá menn sem eru ekki með flugpró bara þeir bara læra á Mælum kannski ekki með því að menn sé að byrja á þessu þetta er náttúrulega kannski sport fyrir menn sem eru búnir að fljúga töluvert einkaflug sjálfir á svona venjulegum vélum en þú veist, þú þarft ekkert að vera ykkur hetja sko þetta er hérna kannski, ég veit ekki hvað, 200 tíma já, 100-200 tíma, það er raunar nú fyrir grunnu sko já. Byrja frá því og náttúrulega fá bara kennslu þetta er frábært svona hobby líka já, þetta er náttúrulega bara það skemmtilegasta í fluginni mann ennir ekki að skríða á 1650 endalist Þú ert að Lott sé Í alveg? Það er svo að salói Ert þú ekki tónlistamaður Björn? Þetta er mjög mikið bassa ljóð
Þetta er alveg leik. Þetta er ekki. Það er alveg leik. Þetta er alveg leik. Hvað fórum við mikið geð, Björn? Fórum í plus 5 og hálft. Já. Og í mínus 1 og hálft. Mínus 1 og hálft? Og hvað, í hverju svona ertu yfirleitt? Svona þurfa eftir að leika þér? Yfirleitt svona... Yfirleitt fer ég svona, helst ekki meiri svona 4 og hálft geð. Það er svona þá, maður líður ekkert of vel, sko, ef maður fer yfir 5. Nei. Þetta er svona meira eins og svona flugsýningaratriði sem við fórum. Já. Ég smíði þessi vel sjálfur og kláraði hana fyrir 15 ára síðan. Já. Og þá fór ég að gera þetta svona einhverju alvöru. Já. Ég ekki sett einhver smiður en það bara á í eins sem að dregur maður áfram. Þá getur maður ef maður hefur á á einhverju eða... Já. Lákuð þær að gera eitthvað og gera það, þá bara hefst það, það er bara þannig, sama hvað er. Og svo er ég að smíða aðra núna sem er svipið þessari, bara miklu kraftmeiri. Er þetta ekki ótrúlega kikk að fljúga svona lítilli kraftmikill vel? Jó, það er alveg, og sérstaklega þegar maður er að smíða hana sjálfur. Þá er svona skrítin tilfinning, svona. Sem að erfitt er að lýsa. Heyrðu, þetta var frábært, ég bara... Þetta var bara æðislega gaman að fá að koma hérna og... Við þurfum að koma meira að setja. Ég vona það. Við þurfum bara að halda þessu áfram gangandi. Bara gerum það. Og bæta þetta upp og Mér líst rosalega vel það. Halda þig gangandi.